Kuki Students Organisation Sadar Hills lamkai lui le thah ho kikhutkhelna kin gon chu KSO Sadar Hills Administrative Office Building, Kangpokpi District Headquarters muna ana um tan ahi. KSO Sadar Hills election hi achesa February nisim 29 ni a chu ana um a ahitai. 2024 to 2027 sunga KSO Sadar Hills lamkai dia kilhengdoh ho chu Thangrijoy Baite, President, Thangtinlen Haokip, Vice President, Admin, Songren Song Karong, General Secretary, Lalginsei Lhouvum, Joint Secretary, Paogin Haokip, Finance Secretary, Laminsei Sitlhou, Assistant Finance Secretary, Jangginthang Haokip, Education Secretary, Paokhojang Kipgen, Relief and Rehabilitation Secretary, Henminlin Hangsing, Assistant Relief and Rehabilitation Secretary, chule Mangjangam Kipgen, Information and Publicity Secretary ahiuve. Lamkai lui le thah ho kikhutkhelna kin gon a chun KSO Standing Committee Secretary Thangminlen Haokip in jong pan alan, chule Pastor Kaison Gangte in Pathen henga vangthumpehna ana neijin ahi.